Well, bhí Bert Hanna ar a gom a Ghlachport an Bert Haif Maher bin Prunchis Moconric agus bhí session sa GPO rain lena grethar Leo Moconric agus bhí drethar eile go éimen ó nó colcahar ba siúd colcahar a bhí in sna ceara cuairte agus Haif má bháthar de bhí Bert Uncle I Bowlands Mills agus an bhí an teanáthair eile in san GPO agus bin John Blimey O'Connor agus tá picture a gom an sin de John Blimey O'Connor. Beag an ní sin an amar bhí sé an amar bhí sé límlína deag bhí sé an amnar a bhí sé trit sa GPO. Ní mé cinnte cén bhlín é seo ach sin é leis na buin a bhí aige. Rugú agus tógú I London é, but the luck na hairan é chuig go hisismóirí trasna cúpla blion sa rugú é agus tógú an sinne ach bhí sé pórteach in imachtaí London agus dólam sé roiint gailge agus dhéann sé tréáil hálann sin. So bhí sé cosúla bheith éing dó ar bhealach agus chuir sin daint sin an tinine ina chrí taachtarráis agus tridir san na hairing agus tháinig sé rasin níidir séidir in anar agus bhí sé lonathe I Kimmage, bhí Garrison Kimmage an gur blena muintir Plunkade. Tá supervalue san áid céin an sin agus rinne si tréáil cúpla mí rihan éirí amach an sin agus bhí sé sin mar fórte sin. Bhí sé sa GPO agus nuair bhí siad sa GPO de Sasannig de chuir si deire leis an créile go léir ar an radio. So an taintlí a bhí ann ná beidirdal agus na radio a bhí ar na long dul I dangmhil ó siúd ach bhí ar siúd dul amach lárna híthe go bor an GPO chun srang a chur sús ar bhór agus bhí snipers agus go leor hart agus dairg le siúd é sin a chur agus go bhéit faoi a chréile gur rá Blackley a tóca ag na réimhlóidí so besin na bachúis leis an frógra dul amach agus go rá isig dhíine bád éigen san Atlanta go chúla an fógra a dúis. So sé job má ag lína deag bís. Tógu mise leis na scéalta go léir. An teanáthair Haif Maher bhí sé mar sular rugú mé ach John Blimey O'Connor bhí sé sin bio agus ba duine an biomhré. So bhí sé lán de scéalta gcónaí scéalta faoi ní óní níomháin néideach séideach ach an tám a bhí sé sa frísún agus ar bhín tú óg agus leis hanaair sa frísún ní higann dún scéalaí gart agus mar a tharla bhí sé a brísún in áiteháin Fran Goch atá háil sa bhreatan bheog agus spallíntóir agus bin countas na picture a dhéann sé den prísún mar ní léonú an sin ní rán a cúpla seachs an sin so tá sé das cuiideáin éigen a bheith ann. Rud eile a rinne sé inis ná ceantas na spúnóga chud sé spúnóga dó gó hálann sin agus rinne sé an bróiste sin as spúnóg agus an obair an granna go léir atá timppla léir tá sé go híntaach é sin a bheith. So ní séní bhí sé ag gampa an corach agus rinne sé an busca seo. Is busca sa gár a bhí ann agus tá granna ceilteach timppla léir Ballystáin, Tinstown a bhí hart ar an chora tá sé sin granta ann agus cáit a bannam dom a hanmháthair. So ba léir ní muid cinnte cána casú a céil cas sé éirí ach ba léir go raibh aithne ige éirí nar a bhí sé an sin sa chora mar cáit a chuir sé ar a musca agus fiútá sé línáilta tá sé cinál titemas a chéalanis agus féidir fós eáil cécó an job áling a rinne sé de rud mar sin. So nar a cluisteann ar a scéalta sin agus nar a bhíon rudí mar seo go de lámh tá sé sin bio anat agus mar sin domsa tá éideach séideach bio tá sé bio go pásanta mar gur chuig daoine bhí pásanta lomsa amach agus rinne siad an bart agus níor san an nódóibh féin an teanáthair eile de leabhar sé faoi dul go faoisten mar bhí siad asúla dul agus básáilir san na hairing. Ní rah siad asúil go dúchadtí seas. So nílas a go an American Spirit céine aning inis agus meas an bhfuil sé táchtú dul amach agus é sinna cheúra agus is cinnte go méid me sé gaciile ócáid a bheith ann agus a ghlachapót ann, whereas ceúra ionintach éad an tír.